1, 2, 3. Halo friends, selamat datang di Askia di channel ini. Hari ini kita akan membuka paketnya tuh squishy gitu ya guys. Tunggu ya sebentar ya guys. Let's get started. Tunggu ya guys. Ini guys, ini box squishy kita. Ini tuh kita adik kakak ya guys, adik kakak. Adik kakak ya guys. Udah guys, saya bukan bilangin guys dia YouTube ya. Kita tuh adik kakak ya guys. Yang pertama squishy dan jamur. Nih, kok jamurnya tuh kenapin slow. Kok gak slow ya? Ini kan gak slow. Dia keairin ininya slow main. Squishy yang kedua. Squishy yang kedua. Aku es krim ini. Es krim glory. Ya, yang keempat aku punya es krim ini. Ternyata enak banget. Ini rada basahan karena kemarin baru dicuci ya guys. Squishy ketiga macelon. Dia itu pengen aku banget. Ini squishy berdua kan? Wow. Tinggal di double tip ya. Kamu tadi dipencet-pencet ada aku melihat. Cuman bikin video yang ke-1 dulu. Nanti kalau kita punya squishy baru lagi, kita mau lagi ya, lihat video lagi ya guys.